Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin, Sayyidina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin, para hadirat, mustami'in, mustami'at, sadhâjâna sè abdhina hormatè. Langkong-langkong aparat pemerintah, Kepala Dhisa Larangan Dâlem, Bapak Saliman, jhughân sadhâjâ parangkattèpon sè ampon abhânto terlaksanana acara pagi samangkèn. Para tokoh masyarakat, tokoh agama, sè molja, akhussu bidzikri Kiai Haji Fahrur Razi Musaffa, Kiai Haji Muhyiddin Thohir, Kiai Haji Afifuddin, jhughân sadhâjâ para kiai sè ta' bisa abdhina sebbhut sèttong per sèttong, namong tettep abdhina hormatè. Sadhâjâ panitia sè ampon berkontribusi terlaksanana acara pagi samangkèn. Jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu ahsanal jaza, wa yaj'ala hadhil haflah, hadzal barnamij fi shahaifikum wa fi shahaifi usulikum wa masyayikhikum. Moghâ-moghâ ètolèsa è dâlem buku catatan amal ibadah sè paraddhu mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para hadirat, mustami'in, mustami'at, sadhâjâna sè abdhina hormatè. Ghi' bhuru sareng pembawa acara ampon èparèngè, istilana mon na'-kana' samangkèn ngabâlâ clue. Ampon èberri'i clue bahwa sè bhâkal èpadâpa' terkait Isra Mi'raj. Namong, sabellum terkait Isra Mi'raj, bâdâ sè parlo abdhina matorraghi, karna rata-rata sè hadir ka'dinto kan alumni, èngghi. Bân Pondhuk Tabata ka'dinto, manabi ta' sala, molaè dhimèn terkenal kalabân apalan Alfiyana. Manabi ampon lastarè iklan Alfiya, arassa ka'dinto ampon, jhâ' sakènga nasè' ampon siap èbâta'. Ampon massa' ampon. È dâlem bab Alfiya, manabi ta' sala, bâdâ sala sèttong bab, babul idhafah. Nun anta lil i'rab ka'dissa. Ka Turisina. È dâlem bab idhafah neng Alfiya ka'dinto èsebbhuttaghi bahwa idhafah ka'dinto bâdâ duwâ'. Bâdâ idhafah ma'nawiyah, bâdâ idhafah lafdhiyah. Manabi sè idhafah lafdhiyah ka'dinto manabi mengandung makna fi'il. Wa yushabihi yaf'alu. Yushabih, rip-mirip sareng yaf'alu. Fa an tankirihi la yu'zalu. Ca'èpon neng Alfiyah, manabi idhafana idhafah lafdhiyah, sanaosa mudhof ilaina ka'dinto isim ma'rifat, maka isim mudhof, sè dhâddhi mudhof, pagghun nakirah. Hokom pertama. Bhidhâ manabi idhafana idhafah ma'nawiyah. Manabi idhafah ma'nawiyah, au a'tihi ta'rifa billadzi tala. Manabi mudhof ilaina berupa isim ma'rifat, maka isim mudhof sè neng adâ' jhughân dhâddhi ma'rifat. Berarti, ponapa èngghi? Korelasi, hubungan antara mudhof sareng mudhof ilaih sangat erat. Mangkana èsebbhut idhofah ma'nawiyah. Ma'nawiyah ka'dinto, ma'na ka'dinto sampè' ka atè. Ca'èpon neng Imriti, "Fa usyribat ma'na dhamiri syani." Sampè' ka atè hubungan antara mudhof sareng mudhof ilaih. Manabi sè jenis pertama, idhofah lafdhiyah, lafat ka'dinto sautun yastamilu ala ahrufil hijaiyah. Berarti coma ghân bibir malolo. Ta' sampè' ka dâlem atè. Hubunganna sareng acara pagi samangkèn ka'dinto, abdhina aghâdhuwân momentum karna ponapa? Ghi' ghellâ' abdhina mator, rata-rata sè hadir ka'dinto alumni. Manabi, saompamana, bâ'ân santrè dimma, bâ'ân? Engko' santrè Tabata. Bâ'ân santrèna sapa? Engko' santrèna Kè Ahmad Mahfud. Engko' santrèna Kè Abdul Hamid. Engko' santrèna Kè Tohir, saompama. Berarti santrè menjadi mudhof, Kè Abdul Hamid, Tabata, Kè Ahmad Mahfud, Kè Tohir menjadi mudhof ilaih. Ngèrèng, ka'dinto Anda di depan dua pilihan. Panjhennengngan terro dhâddhiyâ idhofah lafdhiyah, coma ghân bibir malolo sè ngako alumni, otabâ terro dhâddhiyâ idhofah ma'nawiyah, sè sampè' ikatan sampè' dâpa' ka dâlem atè. Manabi idhofana idhofah ma'nawiyah sampè' dâpa' ka atè, hubungan antara santrè sareng mudhof ilaih berupa bata-bata, sareng mudhof ilaih berupa Kè Ahmad Mahfud, Kè Abdul Hamid, bân wa usulih wa furu'ih, maka insyaallah sesuai dhâbuna Alfiyah, "Au a'tihi ta'rifa billadzi tala." Ponapa sè èkaandi' sareng mudhof ilaih bhâkal jhughân menyebar èkaandi' jhughân sareng mudhof. Dhâddhi, ponapa sè sareng Allah Ta'ala èparèngaghi dâ' ka isim sè dhâddhi mudhof ilaih, sè dhâddhi bunto', maksudnya dhâddhi mudhof ilaih sè kalimat nomer 2, bhâkal jhughân èparèngaghi dâ' ka mudhof kalimat sè neng adâ'. Namong manabi idhofana coma idhofah lafdhiyah, coma dâpa' ghân bibir malolo, pengakuan saja, maka ka'dinto èngghi fa an tankirihi la yu'zalu. Pagghun nakiroh malolo, meskipun mudhof ilaihna ma'rifat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto sè partama. Mandhârân moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ, termaso'a sè nomer 2, idhofah ma'nawiyah, sè sampè' maso' ka dâlem atè. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Para hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at sadhâjâna sè abdhina hormatè. Bâdâ peristiwa Isra Mi'raj. Ka'dinto, insyaallah panjhennengngan ampon serrèng mèreng. Bâdâ sè peristiwa kawâjibhân alaksana'aghi solat dâri sè 50 pas toron, toron, toron sampè' ka lèma'. Bâdâ sè carètana nèngalè orèng, naudzubillah, èketthok jhilâna ngangghuy ghuntèng apoy, bâdâ sè èancan ngangghuy bâto bân samacemma. Namong abdhina èmot sala sèttong kètab, manabi ta' sala Fiqhus Sirah, karangan dâri Asy-Syahid Asy-Syaikh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti, Allah yarham. Beliau ka'dinto ajellassaghi sala sèttong hikmah bâdâna Isra Mi'raj ka'dinto mènangka hiburan otabâ pelipur lara dâ' kaangghuy Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena terjadi pada Amul Huzn, tahun duka cita. Karena satu tahun beliau, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehilangan dua orang yang dicintai. Sala sèttongnga pertama Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Para hadirin, hadirat, nyo'on pangapora manabi abâ' napa ghi, terbawa perasaan. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ètinggal sareng rajina Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha, ka'dinto mènangka termasuk ujian berat bagi beliau. Dan terus bertahan sampai bertahun-tahun. Istilahna na'-kana' samangkèn, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih belum bisa move on dari Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Sèttong buktèna. Ketika beberapa tahun berlalu, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon hijrah ka Madinah, ka'dinto apolong sareng raji-rajina sè laèn, di antarana Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Ka'dinto apolong suatu ketika bâdâ riwayat neng hadis sahih, manabi ta' sala Sahih Bukhari, ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duwâ'ân sareng Sayyidah Aisyah è dâlem kamar, è dâlemma sè samangkèn dhâddhi pasarè'na Kanjeng Nabi neng Madinah. Pas di luar bâdâ orèng binè' olo' salam. Kanjeng Nabi sè partama rèn-sarènan langsung dhuli abhungo, arasopan èparapi padines. Kaangghuy menyambut orèng binè' sè di luar sè olo' salam nèka. Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ka'dinto bâk kasambu' ma' dâlâ. Dâri ngormaddhâ ka tamoy sè bhâkal dâteng, polè rèng binè' olo' salam, sè ta' ètemmo rèng binè' sapa bân samacem, ma' sampè' dâlâ ngormat sebegitunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas adhâbu, Kanjeng Nabi merèksa bahwa Sayyidah Aisyah nèka abâk iskal, abâk protes ghâmpang. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' remma, "Innaha kanat ta'tina ayyama Khadijah." Rèng binè' rowa sè olo' salam di luar, lambâ' serrèng entar ka sèngko' è bâkto abhâreng bhâreng Khadijah. Nomor dua. Nomor dua, sami jhughân riwayat dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyembelli embi' neng Madinah, ka'dinto dhing la marè èsembelli, dhâghingnga pakon èaterraghi, pakon du'um. Èdu'um dâ' ka sèra? Suwaihibati Khadijah. Dâ' ka ca-kancana Khadijah. Teman-teman Sayyidah Khadijah. Dhâddhi ponapa èngghi? Al-wafa, loyalitas atau kesetiaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka Sayyidah Khadijah tetep terus dipelihara. Nomor tello'. Manabi ta' sala, ketika peristiwa Perang Badar. Ketika peristiwa Perang Badar, awal pertama pertempuran peperangan dalam Islam setelah hijrah ka'dinto, Perang Badar. Islam menang, umat Islam menang. Bânnya' orèng-orèng kafir sè matè, bân jhughân bânnya' orèng-orèng kafir yang ditawan, ètahan, èsambi ka kottha Madinah, menjadi tawanan perang. Ketika menjadi tawanan perang, ka'dinto sikap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap tawanan perang nèka cem-macem. Bâdâ sè sèttong èpatè'è langsung karena sangat berbahaya. Nomor dua, bâdâ sè bisa ètebbhus. Ètebbhus. Ètebbhus nèka duwâ' macem. Bâdâ sè ètebbhus kaangghuy majâr obâng otabâ arta. Bâdâ tebbhusânna jhughân nomor dua kalabân ngajhâri. Ngajhâri dâ' remma, ngajhâri para sahabat sè bâdâ neng Madinah, baik dâri Muhajirin otabâ dâri Ansor, èpakon ajhâri nolès sareng maca. Karena pada waktu itu rata-rata sahabat masih ummi, la yaqra' wa la yaktub. Nah. Di antara tawanan sè ètebbhus kalabân arta, ka'dinto teppa' ka mantona Kanjeng Nabi dhibi'. Teppa' ka mantona Kanjeng Nabi dhibi'. Rakana Sayyidah Zainab, manabi ta' sala. Siti Zainab ghi' bâdâ neng è Mekkah, karena ghi' ta' hijrah. Rakana dalam kondisi kafir, nèka noro' pasukan musyrikin nyerrang neng Perang Badar, kala, ètangkep, dhâddhi tawanan. Dâpa' ka Madinah ètawan, pas èpènta tebbhusan. Siti Zainab dâri Mekkah nèka ngèrèm tebbhusan aropa perhiasan. Aropa perhiasan kalong. Orèng-orèng tawanan nèka èpamaju tong-tong ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimma bâjârânna tebbhusanna bâ'ân? Dâ' iyâ, langsung èocol. Dimma tebbhusanna bâ'ân? Ka'dinto, èocol, èocol. Dhing la teppa' ka mantona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhibi' ka'dinto, dimma tebbhusanna? Pas bâdâ sè ngator. Sareng Sayyidah Khadijah èparèngaghi dâ' ka sala sèttong putrinya, Siti Zainab, manabi ta' sala. Pas ka'dinto sareng Siti Zainab ghâbây tebbhusan rakana sè ètawan pada waktu Perang Badar. Masih dalam kondisi, napa ghi', musyrik bâkto ka'dissa, ètawan. Dhâddhi, dâri sakèng wafa, otabâ loyalitas dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha ka'dinto. Dalam beberapa momen-momen masih terus mengenang hari-hari bersama Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha bân samacem. Manabi èpèkkèr, ngèrèng, bagaimana sampai derajat seperti itu rasa cinta dan rasa setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka Sayyidah Khadijah? Karena apa-napa? Sayyidah Khadijah ka'dinto palèng soghina orèng Mekkah. Sampè' èdhâbuwâghi sareng Sayyidah Khadijah, ghi' kala. Bâdâ rèng Madhurâ. Sadhâjâ rèng Madhurâ pèssèna èpapolong, pas èbhândhing neng sèttong orèng. Namong, demi perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ èkorbhânnaghi. Budak, arta, onta, emmas, kabbhi èkorbhânnaghi. Sampè' dâpa' dâ' ka sèttong level, Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha nyosowè Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Mangkana, dâri sakèng pangorbananna Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha, ka'dinto langsung ollè salam dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Malaèkat Jibril. Èpadâpa' Malaèkat Jibril toron, nyabis ka Kanjeng Nabi, madâpa' bâdâ salam dâri Ghustè Allah Ta'ala dâ' ka rajina ajunan Kanjeng Nabi, Sayyidah Khadijah. Bân sareng Allah Ta'ala èbângonnaghi bait fil jannah min khasab. Nah, ka'dinto sala sèttong ponapa èngghi, penghargaan dâri ka Ghustè Allah Ta'ala dâ' ka Sayyidah Khadijah è dâlem perjuanganna. Sè nomer empa', termasuk momen-momen bagaimana menggambarkan cintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha ketika peristiwa Fathu Mekkah. Ketika peristiwa Fathu Mekkah, penaklukan kota Mekkah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat dari Madinah berangkat ke Mekkah. Orèng bâdâ neng kota Mekkah ka'dinto selama Fathu Mekkah. Dhing la dâpa' ka kota Mekkah, sebagian sahabat mator ka Kanjeng Nabi. Si lokasi è ka'dimma kasokanna ajunan, kemah tempat ajunan istirahat selama bâdâ è kottha Mekkah. Èsabâ'â neng daerah pon ka'dimma kasokanna ajunan, khiyam, kemana ajunan. Pas dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fil Hajun." Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, kemah sabâ' neng toh, Sayyidina Qasim, manabi ta' sala. È pèngghirra ka'dinto èpakon sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemah èsabâ' neng pèngghirra astana Sayyidah Khadijah. È pèngghirra pasarè'na Sayyidah Khadijah. Dhâddhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri Madinah hijrah, dâri Madinah berangkat ka Mekkah kaangghuy Fathu Mekkah, èpakon sabâ' kat ka Mekkah kaangghuy Fathu Mekkah, èpakon sabâ' neng Hajun, è pèngghirra neng Hajun, è pèngghirra astana Sayyidah Khadijah. Kerrong. Ghi' pagghun terro apolonga sareng Sayyidah Khadijah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin sè abdhina hormatè. Ketika bâdâ peristiwa Isra Mi'raj dari Mekah ka Baitul Maqdis, dan ka Baitul Maqdis, dari Baitul Maqdis dâ' ka Sidratul Muntaha, ka attas bân samacemma. Ka'dinto peristiwa mènangka hiburan kaangghuy Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy sedikit mènangka hiburan kaangghuy Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy sedikit mengurangi kesedihan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, di antara bapak, di antara ibu sè hadir sadhâjâ ka'dinto, manabi bâdâ sè aghâdhuwân karopegghân, to, manabi bâdâ sè aghâdhuwân karopegghân, aghâdhuwân musibah, kapatèyan, bân samacemma, bân samacemma, bisa ètendhâ dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan beberapa perjalanan. Teka, saompamana bârâmpa arè kalowar, entar ka emma, entar ka emma. Ka'dinto minimal agak, emma, entar ka emma. Ka'dinto minimal agak sedikit mengurangi kesedihan sè bâdâ è dâlem atè. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin sè abdhina hormatè. Terkait peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto, para ulama adhâbuwâghi, mon bâdâ orèng, terkait peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto, para ulama adhâbuwâghi, mon bâdâ orèng mungkir, mungkir nèka orèng sè ta' parcajâ, sè ta' parcajâ dâ' ka peristiwa Isra, maka peristiwa Isra, maka orèng nèka èhokomè murtad. Peristiwa Mi'raj dâri Baitul Muqaddas dâ' ka langngè' ka attas, langngè' pètto' terros ka attas, nèka peristiwa Mi'raj, ongghâ ka'dinto dalilla bukan Al-Qur'an. Bukan qat'iyus tsubut, bukan qat'iyud dalalah, tapè hadis ahad. Meskipun hadisnya hadis sahih. Dhâddhi, dhâbuna para ulama, mon bâdâ orèng ta' parcajâ ka Mi'raj, bhunten ta' kafir, kèng dhusa rajâ. Dhâddhi, akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, kaulâ bi' sampèyan, bisa orèng ka'dinto èhokomè murtad manabi dalilla qat'i. Neng Al-Qur'an bâdâ, samacemma. Ka'dinto bisa èhokomè murtad. Ca' ghâmpangnga saos, akadhi neng kètab Sulam ka'dissa. Bâdâ sè kalabân bil fi'li, bil qauli, bil i'tiqadi, bân samacem-samacemma. Ka'dinto nyo'on pangapora, èssèna neng kètab Sulam ka'dinto mènangka rambu-rambu. Jhâ' sakènga panjhennengngan lèbât tol otabâ lèbât Suramadu ka'dissa, kan ghir-pèngghirra bâdâ paghâr bessè, pas bâdâ tandhâ, bâdâ konèng, bâdâ sè abârna nèka, bâdâ sè nèka. Ka'dissa rambu-rambu ka'dissa. Neng kètab Sulam ka'dissa. Manabi sampè' ètambu, èlanggar, ghâgghâr, bhâi. Samè jhughân sè neng kètab Sulam ka'dissa, sè bil fi'li, bil qauli, otabâ bil i'tiqadi, bân samacem, ka'dissa rambu-rambu. Naudzubillah min dzalik, manabi bâdâ orèng Islam pas nabrak rambu-rambu sè èsebbhuttaghi neng Sulam, bisa kalowar dhâggi', ghâgghâr. Ghâgghâr, ghâgghâr dâri aghâma Islam. Naudzubillah min dzalik. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin sè abdhina hormatè. Polè, manabi peristiwa Isra Mi'raj, bâ ècarèta'aghi èssèna bân nèka, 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 nèka. Ka'dinto kaulâ berarti ka sampèyan kabbhi padâ bhâreng abujâi tasè'. Rèng mon santrè tabâta nèka dâr-dâr pon la hatam berkali-kali. Pon ta' osa bâca'è polè, la apal, sampè' kadhu-paddhuna apal. Sampè' èssèna neng kitab dâr-dâr, bârâmpa na'-kana' bhâji' sè bisa acaca bâkto nè'-kènè', oh, apal kabbhi èssèna neng dâr-dâr bâdâ. Oh, sapa nyamana tokang soro ya Fir'aun, wah, bâdâ samacem, la apal kabbhi, ya, pon. Dhâddhi, kaulâ sengaja ta' matora sè neng kitab dâr-dâr, bâdâ samacem, pas bâdâ, napa nyamana, bâdâ lobâng, dâri dâlem tana lobângnga, pas kalowar sapè. Dhing la kalowar ka attas, maso' polè ta' bisa. Pon, sampèyan apal kabbhi, pon. Lebbi bâgiyân ma' kaè sabâr surban, apal kabbhi, pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertama, ghellâ' mator terkait masalah idhafah. Nomor dua, terkait masalah sejarah bagaimana kesetiaan dan rasa cinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap Sayyidah Khadijah. Dan teladan, teladan nèka penting, pengorbanan Sayyidah Khadijah untuk perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nyo'on pangapora bâgiyân bu-ibu, bâgiyân bu-embu, lè'-alè', nyo'on pangapora. Karena sebagian samangkèn, istri itu bukan berkorban untuk suami, tapi suaminya dikorbankan. Ta' langkong, nyo'on pangapora, nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Ca'èpon ghuru abdhina, orèng abinè rèya madhâddhiyaghi orèng sè tako' dhâddhi bângalan, sè bângalan dhâddhi tako'an. Mon ghi' ta' abinè, tako' ongghu ka Pangèran. Nemmo pèssè, wuh, pèssèna sapa rèya, tako' haram kadâ', samacem. Dhing la marè abinè, bângal. Sakejjhâ', wuh, bâdâ pèssè rèya bisa kabelli skincare tang binè, saompama. Saompamana, nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena ta' langkong nyo'on pangapora. Dhâbuna ghuru abdhina Al Habib Abdullah Baharun, Allah yahfad, beliau ka'dinto adhâbu, zaman samangkèn ka'dinto manossa odi' neng dua alam. Dhâddhi mon èkèr-pèkkèr bi' kaulâ, dhika mon jhâ' sèrèng èsembelli haram padâ bi' kata' kassa. Ma' bisa èhokomè, èangghep odi' neng dua alam, èngghi, karena nèka, nèka. Alam nyata dan alam maya. Alam nyata dan alam maya. Nyo'on pangapora, nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Abdhina pernah maca berita Radar Bojonegoro, sekitar 3 taon sè tapongkor, neng Bojonegoro ka'dinto, è dhâlem sataon bâdâ sekitar 1.150 orèng atelak, acerai. Dhing la èteliti, 75% gara-gara HP. Dhâddhi dhâri 1.000 lebbi nèka, angghep 75%, angghep la 750 pon, korang lebbi, 750 orèng atelak gara-gara HP. Gara-gara HP. Faktor bânnya'. Bâdâ sè dhâri sè lakè', nyo'on pangapora. Sè lakè' lebur main game slot bân samacemma, bân samacemma. Sampè' kaloppaè ka binèna. Binèna bhuto bâlânjhâ, ta' èberri'i. Binèna bhuto mellè susu ghâbây ana'na, ta' èberri'i. Ghâbây mellè popo', ta' èberri'i. Akhèr atokar-tokar, pas gugatan cerai. Bâdâ sè nga' nèka. Bâdâ jhughân dhâri sè binè'. Nyo'on pangapora. Karena terlalu sering nèngalè sè bâdâ neng HP. Lebbi bâgiyân buk-embuk sè ghur-nganggur, sapa nyongngo' drakor. Dhing la nyongngo' drakor, buh, ma' mesra neng drakor, bân sè lakè' pèlak, samacemma. Dhing la èpatè'è HP-na, nyongngo' ka romana, dunia nyata, ma' laèn. Tang lakè ma' ta' padâ bi' sè neng drakor. Akhèrra kecewa. Kecewa, ètompo', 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 leddhu' padâ bi' budun. Atokar, atellak. Nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Polè, polè. Na'-kana', ta' langkong nyo'on pangapora. Na'-kana' SD. omor 8 taon, 10 taon. Bânnya' samangkèn, naudzubillah min dzalik, sè abhentak rèng seppona. Bânnè ghun karo ta' atoro'. Wuh, alabân ka rèng seppona. Karna ponapa? Èngghi nyongngo' neng HP kassa. Neng HP. Lebbi dâ' enga' PUBG, bâk-tembâ'ân, bân samacemma, bân samacemma. Dâ' enga' tèla ètembak, pas dâina orèng kalowar dârâ, arassa puas, bân samacemma. Sè bâdâ neng dunia maya, èsambi ka dunia nyata. Pas nyongngo' bâdâ film kartun, alabân ka rèng towana bân samacemma, abhentak, arèng cerrèng samacemma, pas ètendhâ jhughân. Ka'dinto jhât tantangan zaman samangkèn ka'dinto. Dhâddhi, zaman kaulâ bi' sampèyan samangkèn, odi' neng zaman kadhi ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' nyo'on pangapora. Bâdâ kèyaè apidato orèng samangkèn, bâdâ ustad molang neng ghâr-langghâr, bâdâ kèyaè molang è pondhuk, macaos kètab, ta' patè èkèdingngaghi. Sè èkèdingngaghi TikTok. Èngghi nèka pon zaman, pon zaman. Pon zaman, pon dâpa'. Dâri sèttong sisi kadhi ka'dinto. Terakhir, abdhina mator. Ka'dinto kaangghuy abdhina pribadi, jhughân dâ' ka para rabu sadhâjâ. Nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Manabi sè bhâkal èpadâpa' ka'dinto pas kok èangghep wa matowa. Nyo'on pangapora. Sala sèttong kèyaè pernah adhâbu, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa mon pas bâdâ orèng abu-dhâbu, apidato ghâmpangnga, pas èbâcaè sholawat nga'-tengnga'anna? Karna bâdâ hadis, bâdâ dalilla. Manabi bâdâ sèttong majlis, sèttong koloman, sèttong acara, è dâlem acara ghellâ' ta' èbâcaè sholawat, maka majlis ghellâ' lebbi bâceng dâri bhâthang ambi'. Antanu, lebbi bâceng. Nganti ka'dinto. Dhâddhi, atir, èparo'om kalabân èmaos sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Abdhi nyo'on pangapora sabellun abdhina mator ka'dinto, sè terakhir. Dhâbuna sala sèttong kèyaè adhâbu, "Kèyaè rèya padâ bhâreng paralon." Padâ bhâreng paralon. Paralon nèka kan majhâlân aèng, ghi. Majhâlân aèng. Dâri somor otabâ dâri songay, èpalèbât paralon, maso' ka jeddhing, maso' ka keran, bân samacem. Dhâbuna kèyaè ka'dinto, "Kèyaè rèya padâ bi' paralon." Kalimatta pandâ', "Kèyaè padâ bi' paralon." Kèng ma'nana lowas, jhâ' lowassa. Nyo'on pangapora, nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Manabi bâdâ panjhennengngan mangghi'i bâdâ somor, èberri' sannyo otabâ èparèngè sibel, pas èseddhot aèngnga, èpalèbât paralon maso' ka jeddhing. Pon. Kaulâ atanya'a, kèra-kèra paralon sè marè èlèbâdhi aèng nèka possa' dhi' aèng napa kosong? Mon la marè èpatè'è, sobung, sobung aèngnga polè, pon. Dhâggi' mon èodi'i, buru aèssè aèng polè. Dhâddhi paralon coma ghâbây palèbâdhân. Maksoddhâ ponapa? Nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Manabi ulama-ulama po-seppo dhimèn, kèyaè-kèyaè po-seppo dhimèn, ka'dinto nyo'on pangapora. Manabi bâdâ orèng nyombhâng kaangghuy pondhuk, kaangghuy ponapa, lèbât kèyaè, coma paralon. Sobung sè nyandhet sakalè. Langsung ètotta' kabbhi ka jeddhing. Ètotta' kabbhi kaangghuy parjuwangan pondhugghâ. Bânnè pas 10% cekka', pas laènna maso', enten sobung. Nèka ulama-ulama dhimèn. Dhâddhi dhâbuna kèyaè ghellâ' ka'dinto, pas jhâ' cekka'an ka atè ka'dinto. Ulama otabâ kèyaè rèya padâ bi' paralon. Sèttong. Nomer dua, nomer dua, nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Ka'dinto bâdâ rekaman, pas èsebbhârraghi, tako' bâdâ orèng sè protes bân samacemma, ampon ta' napa. Kèng kaulâ nyo'on pangapora kadâ'. Kèyaè padâ bi' paralon. Mon somor, otabâ sombher. Nèka ghântheng, bersè sombherra. Somorra bersè, aèngnga bersè, bhâghus. Maso' ka jeddhing, pas dâpa' ka jeddhing, pas aèngnga lekko, aèngnga kotor, berarti sè bermasalah neng paralonna. Neng paralonna nèka kotor. Aèngnga ka'dinto sombherra dhâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka para sahabat, tabi'in, bân tabi'it tabi'in, ulama mujtahidin, terros ka bâbâ. Sampè' dâpa' ka jhâmanna kaulâ bi' sampèyan. Samangkèn kaulâ bi' sampèyan dhâddhi paralon terakhir, para' dâpa' ka kran sè aghiliyâ dâ' ka morèdda kaulâ bi' sampèyan kabbhi. Sè bâdâ neng madrasah, sè bâdâ neng pondhuk, otabâ sè biyasa aceramah neng masyarakat, neng pong-kampong, sè bhâkal èpadâpa'a. Kadhi ponapa sè dâpa'a ka morèd kaulâ bi' sampèyan, sè dâpa'a ka masyarakat audien kaulâ bi' sampèyan, nèka sè bhenningnga, sè jernih, saèngghâ bisa layak dikonsumsi sareng audien, sareng masyarakat, sareng santrè. Saèngghâ santrè sè ngènom aèng sè kalowar dhâri paralon ka'dinto ta' sakè' tabu', ta' èkennè' kencing batu, ta' èkennè' ponapa. Nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Manabi pas bânnya' kelluhan. Bâdâ masyarakat mengidap kencing batu, naudzubillah. Mengidap penyakit nèka, mengidap penyakit nèka. Mon saompamana èteliti, mungkin salah satu sebabnya air yang dikonsumsi tersebut tercemar. Tercemar, baik èngghi tercemar dalam tanda kutip, èngghi secara zahir bân secara batin, dâ' remma kèrana kaulâ bi' sampèyan ètakdir sareng Allah Ta'ala èpadhâddhi paralon sè madâpa'a aèng dhâri sombher asli, tahir, mutahhir, dhâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâpa'a dâ' ka generasi setelah kita sè pagghun terro bhenningnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto kaangghuy introspeksi sendiri. Polè, nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Ka'dinto nasihat kaangghuy abdhina pribadi, awalan. Pertama, kaangghuy abdhina pribadi, nomor dua, bân selanjutnya kaangghuy panjhennengngan. Ketika bâdâ masyarakat dalam zaman sè kadhi samangkèn abdhina sareng panjhennengngan tèngalè lebur ka hal-hal sè mungkar bân samacemma, bân samacemma. Lebbi bânnya' sè nèka, lebbi bânnya' sè nèka, ghâmpanga samacemma. Satu sisi kita harus ingkar karena itu memang mungkar. Pon. "Falyughayyir biyadihi, bilisanihi, biqalbihi," bân samacemma pon. Tapè di sisi sè laèn, ka'dinto introspeksi dhibi' kaangghuy abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ. Kenapa kok kondisi masyarakat seperti itu? Kabâter tako' paralonna teppa' ka sè kotor. Paralonna teppa' sè kotor. Maksodda dâ' remma, jur-jujuran saos. Ngèrèng, karena ka'dinto dalam konteks alumni bân rata-rata ahli ilmi, toman mondhuk, èngghi bâdâ sè dhâddhi kèyaè, ustad, bân tenaga pengajar, bân samacemma. Ngèrèng. Sebelum menyalahkan total sikap masyarakat, coba introspeksi kaangghuy abdhina pribadi bân panjhennengngan masing-masing. Ngèrèng. Ta' langkong, ta' langkong abâk bâlâkah sè bhâkal èpadâpa' sareng abdhina. Ngèrèng, para tokoh masyarakat, para kèyaè, para lora, para ustad. Manabi èbukka' HP, histori sè bâdâ neng HP, sè toman è-searching, è-googling, ècongngo' neng YouTube, neng IG, neng TikTok ka, neng HP-na kaulâ bi' sampèyan masing-masing, nèka kèra-kèra dhâddhi sabâb ridhona Allah napa dhâddhi dukana Allah? Manabi neng essèna HP-na para kèyaè, para lora, para asatid, bânnya'an sè dhâddhi sabâb dukana Allah Ta'ala, jhâ' 100% nyala'aghi masyarakat, salbut bân rèpot bân ruwet bân samacem. Karna ta' langkong nyo'on pangapora. Sabâgiyân ghuru ka'dinto mator, ulama ka'dinto manabi neng hadis padâ bhâreng, "Inna fil jasadi mudghatan. Idza shaluhat, shaluha sairul jasad." Lamon sè dhâghing nè'-kènè' nèka sè sakonè' nèka ghântheng, maka insyaallah sadhâjâ bhâdhân noro' ghântheng. Pon, ka'dinto. Artinya, bâlina polè, nyo'on pangapora, bânnè kèng matowa abdhina. Bânnè kèng matowa. Kèng terro mator, bhâng-sombhâng è dâlem peduli dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ sareng Allah Ta'ala èbersè'èna secara zahir jhughân secara batin. Amin ya rabbal alamin. Lebbi samangkèn, bulân Rejjeb, bulân istighfar, bulân abersèyan. Orèng abersèyan, abâ-kombâ, ka'dinto cem-macem. Bâgiyân bu-ibu sè lebbi paham. Conto, nyo'on pangapora. Nèka dhâbuna ghuru abdhina, Al-Habib Abdullah Baharun, Allah yahfad. Mon bâdâ orèng, ompamana enga' kaulâ nèka kalambhiyân potè, pas kaulâ ngènom kopi. Teppa' ngènom kopi, taserna' otabâ dâ' remma, sampè' pas dumpa kopi, nyapcap ka kalambhi. Pèlèna bâdâ duwâ'. Dingla kalambhi èkennèng kopi, dhuli bukka', dhuli sambi ka jeddhing, ghi' bâcca kopina neng kalambhi, dhuli kombâ, bâgghâi, bherri' Rinso otabâ bherri' So Klin, bherri' napa, dhuli sikat. Insyaallah ghâmpang èlang. Sè sèttong. Pèlèyan nomer duwâ', kalambhi marè kennèng ghâghâri kopi, lètoro', jhâ' ghun karo kopi ta' najis, dhâggi' bhâi. Èyangghuy terros sampè' kerrèng. Dhâggi' dingla bhâjângnga dhuhur la ta' osa ghântè bhâi, ta' osa kombâ, rèng soccè, bisa ghâbây abhâjâng. Èyangghuy terros. Dingla rè-sorè, èbukka' kalambhina, èghântongaghina, èkombâ'â. La, la dina lagghu' bhâi. Dingla lagghu', wuh, sengka lagghu' rèya paya engko' marè acara Isra Mi'raj sè ngangko' terop, ngangko' korsè samacemma saompama. La dina dingla Jum'at bhâi. Dingla Jum'at ètunda polè, dina lagghu' bhâi dingla marè pasa'an. Kalambhi, nyo'on tolong, nyo'on pangapora. Kalambhi sè èperri kopi, dingla 3 bulân buru èkombâ'â. Kèra-kèra mon pas èsikat sakalèyan, èlang napa enten kotorra? Nah? Ta' èlang, ta' èlang. Sanajjân èberri' Bayclin pamutih, èberri', ta' èlang, ghi' bâdâ pat-lampeddhâ. Sè partama potè, pas abârna bâk coklat-coklat, ènggi? Ènggi. Sami sareng kaulâ bi' sampèyan, neng kètab Tanwirul Qulub ka'dinto bâdâ sèttong hadis, jhughân neng hadis, neng kètab-kètab sè laèn sebuttaghi, neng Riyadhus Shalihin jhughân bâdâ. Manabi bâdâ sèttong orèng ka'dinto alako ma'siyat, nuqitat fi qalbihi nuqtatus sauda. È dâlem atèna èberri' titik celleng sèttong. Ènggi kadhi ghellâ', kalambhi manabi èkennèng kopi, manabi dhuli èkombâ, ghâmpang èlangnga bersè. Kèng manabi sajân ètorot, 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 ètorot. Sè èkombâ'â sajân abit, sajân malarat sè èlangnga. Dhâddhi, ngèrèng abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Èssèna paralon, kan biyasa paralon nèka mon abit èangghuy, è dâlemma nèka bâdâ kerra'-kerra', bâdâ tè-potèna, bâdâ bung-ambungnga, bân samacemma. Sehingga aèng mon kalowar ta' patè bersè, ta' patè lancar biyasana. Ngèrèng abdhina sareng ajunan sadhâjâ, mompong è dâlem momen bulân Rejjeb, abdhina sareng ajunan sadhâjâ ngombâ, abersè'è paralon ghellâ', saèngghâ sènaossa ampon bâdâ kotoran-kotoran molaè dhimèn, pola kalabân rahmatta Allah, labân maghfirana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân bellessa Allah Ta'ala, kasokan abersè'è paralon ghellâ', saèngghâ salastarèna bulân Rejjeb ka'dinto sampè' ka budi, masyarakat, para santrè bisa ngènom, bisa menikmati, bisa mengkonsumsi aèng sè bersè, masèhat. Amin ya rabbal alamin. Mangkana è bulân Rejjeb, neng kètab-kètab, Bânnya' sè menganjurkan, mala ri'-bâri'ân ghi' bulân mandil akhèr, tangghâl 28, tangghâl 29. Bânnya' sè update story. Amalan-amalan bulân Rejjeb sèttong, èsoro maca "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya" pèttong kalè. Update story, kèng sampè' samangkèn tangghâl bârâmpa mangkèn 20 ta' èbâca. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ngèrèng abdhina sareng ajunan sadhâjâ, mompong è bulân Rejjeb, mandhârân moghâ sareng Allah Ta'ala, ponapa? Èberse'ana. Amin ya rabbal alamin. Ta' langkong, sè ghellâ' abdhina mator ka'dinto. Karna ponapa? È dâlem syariat Islam, khitab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto bukan cuma satu arah saja. Bukan menyasar satu komponen saja, bhunten. Biyasana, biyasana, biyasana. Khitab otabâ kon-papakon dâri Allah Ta'ala, ka'dinto baik neng Al-Qur'an, otabâ baik neng hadis, otabâ kombinasi Al-Qur'an sareng hadis, ka'dinto pada dua sisi. Contoh sè partama, bâdâ ayat Qur'an makon ana' abhâktè ka rèng seppo. Bânnya' nèka. "Fala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qaulan karima," bân samacemma, bân samacemma, "wakhfid," bân samacemma. Èpakon abhâktè, èpakon jhâ' abhântak, pakon jhâ' alabân ka rèng seppo, bân pakon samacemma, samacemma. Nèka khitab yang diarahkan sasarannya kepada anak. Tapè jhughân bâdâ khitab sasarannya kepada orang tua. Lèbât hadis, "Rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrihi." Mandhâr moghâ Allah Ta'ala bellas dâ' ka rèng seppo, sè rèng seppo ghellâ' abhânto ana'na kaangghuy abhâktè ka abâ' dhibi'. Nèka khitabbhâ ka rèng seppo. Polè, bâdâ hadis jhughân nerrangngaghi tentang mon bâdâ orèng, naudzubillah, mis-ngemmis, padahal bâ' dhibi'in cokop, maka ghu'-lagghu' neng arè kiyamat tapangghi sareng Allah è mowana sobung dhâghingnga sakalè. Nèka khitab untuk orang agar supaya jangan berjiwa pengemis. Tapè pada sisi sè laèn, pada sisi sè laèn, hadis, ayat Qur'an jhughân èngghi mendorong orang kaangghuy asadhâka. Nèka kaangghuy orèng sè ghi-soghi. "Yadul ulya khairun min yadis sufla." Dhâddhi, kon-pakon otabâ khitab dâri Allah Ta'ala, syariat dâri Allah Ta'ala, nèka bâdâ sè ditujukan ka orèng sè andi' ta' andi', bâdâ sè ditujukan kaangghuy orèng sè ghi-soghi, bâdâ sè ditujukan kaangghuy ana', bâdâ sè ditujukan kaangghuy orèng seppo. Samè jhughân kaangghuy suami istri, bâdâ sè ditujukan kaangghuy binè, bâdâ. Sampè' neng hadis, neng hadis, nyo'on pangapora. Sampè' jhâ' sakèngnga nompa' onta, pas sè lakè' mènta jatah, èsoro nyarè dheng-andheng. Mon istilana Ka' Tohir, Allah yarham. "Yu, mon empèyan nompa' pickup, sè lakè' mènta jatah nyarè terpal, Yu." Nèka bhâsana Ka' Tohir, Allah yarham. Nèka berarti ponapa? Totalitas pengabdian seorang istri ke suami. Sèttong. Tapè bâdâ hadis laèn sè nerrangngaghi napa? Khitab kaangghuy rèng, kaangghuy napa? Kaangghuy lakè. Sè wajib abâlânjhâi, sè wajib ajâgâ binèna dâri ibâdâna, ajâgâ auratta, bân samacemma, ditujukan kepada suami. Samè jhughân, khitab kaangghuy ghuru, khitab kaangghuy morèd jhughân bâdâ. Bâdâ sè ditujukan kaangghuy morèd, nabu nèka, nabu nèka. Bâdâ sè ditujukan kaangghuy ghuru, bâdâ sè kadhi ka'dinto, kadhi ka'dinto. Ah, sè abdhina mator molaè ghellâ', ka'dinto rata-rata kan dhing la bâdâ mau'izah hasanah, bâdâ ceramah, bân samacemma. Sè serrèng èhitobhi malolo nèka bâgiyân masyarakat, orèng awam, bân samacemma. Ah, sedangkan hitop-hitop dâ' ka para ulama, dâ' ka para kiyaè, dâ' ka para da'i, para penceramah, nèka bâk rang-rang èpadâpa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Manabi sè abdhina padâpa', pas èkettok, pas èsabâ' neng TikTok otabâ neng IG, pas bânnya' orèng ca'-ngoca'è sakalangkong. Berarti kaulâ jhâ' tamba saldo ghânjhârân. Sajân lempo ghânjhârânna. Ghi' mon orèng mandhârân ta' jân nempo. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin sè abdhina hormatè. Kèrana ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Mandhâr moghâ sasarengnga sareng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon neng kètab Mulhatul I'rab, sè biyasa serrèng èpadâpa' sareng pembawa acara otabâ sè acaramah, "Fa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala." Ka'dinto sala sèttong bait dâri kètab Mulhatul I'rab, Al-Imam Al-Hariri. Beliau ngarang kètab Mulhatul I'rab coma samalem, sampè' èsebbhuttaghi Bintu Lailah. Nadhaman Mulhatul I'rab èsebbhut Bintu Lailah, samalem dhâddhi kètab Mulhatul I'rab. Terakhir, para' penutubbhâ ka'dissa' beliau, "Wa in tajid aiban fasuddal khalalah, fajalla man la aiba fihi wa ala." Kesempurnaan hanya milik Allah Ta'ala. Kaulâ bi' empèyan manossa biyasa, pagghun bâdâ salana. Lebbi kaulâ sè serrèng, napa, sè molaè ghellâ' tor-mator è ajunanna para seppo, para kèyaè, para bu nyaè, para tan-tarètan sadhâjâna. Yakin, pagghun bânnya' salana, baik dâri tèngka, dâri ahwal, bân samacemma, nyo'on pangapora sè jhâ' rajâna. Jhughân dâ' ka sè bhâkal nèngalè, baik lèbât live otabâ sè lèbât potongan-potongan video sè bhâkal èsebbhârraghina, kaulâ nyo'on pangapora. Dhâddhi, dâ' ka tan-tarètan, lebbi dâ' ka panitia, tim media, mon nyebbhârâ, sè nèka padâpa' kèya, ghi, jhâ' pas ketthok. Pas sè ketthok, sè ghellâ' molo, mon adâ' permintaan maaf kaulâ ta' ètampillaghi jhughân. Ah, ghighirè orèng dhâggi' kaulâ. Dhâddhi nyo'on pangapora, permohonan maaf dâri bhâdhân kaulâ, mandhârân bâdâ manfaatta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.